පාරෙදි ඔයාගෙන් කවුරු හරි මෙහෙම අහනවා. Excuse me, can you help me please? එතකොට ඔයා උත්තර දෙන්නේ මෙහෙමයි. Of course. What do you need? Of course. What do you need? එතකොට අනිත් කෙනා අහනවා I am looking for the nearest supermarket. I am looking for the nearest supermarket. මේ අහන්නේ සුපර් මාකට් එක තියෙන්නේ කොහෙද කියලා. එතකොට ඔයා උත්තර දෙන්න ඕන Oh, it's not far from here. It's not far from here. ඊළඟට මෙහෙම අහනවා. Could you tell me how to get there? Could you tell me how to get there? Yes. Just walk straight for about 2 minutes. Yes, just walk straight for about 2 minutes. Thank you so much. That helps a lot. Thank you so much. That helps a lot. ඊළඟට ඔයා කියනවා you are welcome. You are welcome. අපිට මේකට තව දෙයක් එකතු කරන්න පුළුවන්. You are welcome කියලා විතරක් කියනවට වඩා අපිට මේකට තව දෙයක් එකතු කරන්න පුළුවන්. You are welcome. Happy to help. Happy to help. You are welcome. Happy to help. ඔයාගේ ඉංග්‍රීසි ටික හදාගන්න ඕන කියලා තාමත් කරදර වෙනවද? ඉතින් අපි හැම මාසෙම අලුත් බැච් එකක් පටන් ගන්නවා. ඔයාලට ගෙදර ඉඳන්ම සහභාගී වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි රාත්‍රී කාලයේදී තමයි පන්ති පැවැත්වෙන්නේ. මාස 3ක් සම්පූර්ණයෙන්ම online. Spoken English, grammar, vocabulary, writing, listening මේ හැම දෙයක්ම උගන්වනවා. දැන්ම WhatsApp කරන්න නැත්නම් කෝල් කරන්න Click Future Online English Academy එකත් එක්ක දැන්ම එකතු වෙන්න. ඔයාගේ ඉංග්‍රීසි හදාගන්න දැන්ම පටන් ගමු..